Kardom don marli. Pini lake ningkan isi pen ephong hako pen aron Karbi atum labangso ok kepru ningni ning-ot. Laso kachecham, laso adai si pini ok kepru pinchonglo, bang sarsar ahut pen si pini non dak kepru abang ke lake Inghin Abi, Karbi Langpi, laso aroi alongsi dolo, lasi vang-inon don marli atum kechengpo jo, ahiru bi sarlo jo, arlan sarlo, lasi non umsumen pulo tangte chengphitpo, pini patir pipon lake labangso ok kepru along abang ke, oh, kardom, kardom, vang-ilo, vang-ilo te, neke atil along vekponpo pulo. Umnarong alongri ahin pensi patir piponsi habe pinpo atum pensi patir piponlo. Lasi don marli atum riso ejang kadokave ta ning cheparong lapusonlo, ladak kopai nangkechelangdun, ok kenepdun mate ok kiridun, loha nangchuridun pulo. Lasi nanglitum ta vang-ikpet non, hem pen nangbar melo jo, chis, ilitum risang ahut ta vang-iklo, alangli ta chevan-iklo, alangli ta tokprok pen jo. Atokprok lake paklang ta. Jo. Oh, alangli chevan-iklo, lapensi jorpon lulutpon, neli abang ke la telong pini telong kevekpon abang pulo. Si don marli atum vang-o de ho, kechengpon atum ke ho. Tove selang nangtho bom. Live from Langpi River. Monit ke arleng ateng di ke-ong he. Miso ateng. La arleng ke chelat pu pu polo bo. Promise, Oi, bye. Oh, yo. Ok phru along. Ok phru along, Karbi Langpi. Karbi Langpi aroi alongsi ok phru nangdun le. Ok bengdunpo nelitum abang ke. Media atum an ke. Ahiru lele lang mati. Aphrangsi Hong Kong ma monit avepin jo pini ok phru abang ke. Lasi hau la aphi ansi monit si kedo lang jo.